Kaya taayan i-challenge ang self ta mag-create sang more positive and meaningful life? Hello, mga auntie! Pretty na bala ang tanan? Ang pag-challenge kuno sang atong self has more impact sa ginatawag na self-empowerment. Wow! Kag ang self-empowerment, amo ang pag-ubra sa mga bagay nga sa pamatyagan ta hindi ta makaya. Kag himuon nga posible ang imposible. That's right! Hambal sa iban, hindi kuno kaya obrahon sa mga babae ang mga ulubrahon sa mga lalaki. Hambal man lang na nila sa tuod lang, and every man's tummy ay ang manami-nami na luto ni auntie. Ay, daw hindi na amo ha? Pero seriously kid, pag empowered kita, we will be able to make a meaningful choices. Nag-result sa positive change sang atong kabuhi. Sana all. Kung self-empowered kita, balanta ang gusto ta kag ang hindi ta gusto. Kag we know kung diin kita pakadto. That's all mga auntie! Stay safe and be pretty!